Prynhawn da, Matthew. Prynhawn da. Ble wnes ti ar y wyliau? Es i i Sbaen, achos dwi'n hoffi dansio flamenco. Beth prynais ti? Prynais i crys T pêl-droed a shorts pêl-droed, achos dwi'n hoffi chwarae pêl-droed. Sut oedd y tywydd? Roedd hi'n heulog a ond gymylog yn y bore. Ble est ti ar wyliau? Es i i Florida gyda teulu achos dwi'n hoffi rollercoasters. Ah! Beth gwelais ti? Gwelais i Ripley's Believe It or Not. A ti? Ond gwelais i Ripley's Believe It or Not yn y Kent. Beth bwytais ti? Bwytais i ci boeth. Beth wyt ti'n feddwl o ci boeth? Yn fy marn i, mae ci boeth yn braf, ond mae well 'da fi yn burger. Beth yfais ti? Yfais i Sprite. Beth wyt ti'n feddwl o Sprite? Yn fy marn i, mae Sprite yn braf. A hwyl fawr! Hwyl fawr!